Le chant de la danse. Un soir, Zarathustra traversa la forêt avec ses disciples. Et voici qu'en cherchant une fontaine, il parvint sur une verte prairie, bordée d'arbres et de buissons silencieux. Et dans cette clairière, des jeunes filles dansaient entre elles. Dès qu'elles eurent reconnu Zarathustra, elles cessèrent leur danse. Mais Zarathustra s'approcha d'elles avec un geste amical et dit ces paroles. « Ne cessez pas vos danses, charmante jeune fille. Ce n'est point un trouble fait au mauvais œil qui est venu parmi vous. Ce n'est point un ennemi des jeunes filles. Je suis l'avocat de Dieu devant le diable. Or le diable, c'est l'esprit de la lourdeur. Comment serais-je l'ennemi de votre grâce légère, l'ennemi de la danse divine, ou encore des pieds mignons aux fines chevilles? Il est vrai que je suis une forêt pleine de ténèbres et de grands arbres sombres, mais qui ne craint pas mes ténèbres trouvera sous mes cyprès des sentiers fleuris de roses. Il trouvera bien aussi le petit Dieu que les jeunes filles préfèrent. Il repose près de la fontaine, en silence et les yeux clos. En vérité, il s'est endormi en plein jour, le fainéant. A-t-il voulu prendre trop de papillons? Ne soyez pas fâchée contre moi, belle danseuse. Si je corrige un peu le petit Dieu, il se mettra peut-être à crier, à pleurer, mais il prête à rire même quand il pleure. C'est les yeux pleins de larmes qu'il doit vous demander une danse. Et moi-même, j'accompagnerai sa danse d'une chanson. Un air de danse et une satire sur l'esprit de la lourdeur, sur ce démon très haut et tout-puissant dont ils disent qu'il est le maître du monde. Et voici la chanson que chanta Zarathustra, tandis que Cupidon et les jeunes filles dansaient ensemble. Un jour j'ai contemplé tes yeux, ô vie, et il me semblait tomber dans un abîme insondable. Mais tu m'as retiré avec des hameçons dorés. Tu avais un rire moqueur quand je te nommais insondable. Ainsi parlent tous les poissons, disais-tu. Ce qu'ils ne peuvent sonder est insondable. Mais je ne suis que variable, et sauvage, et femme en toutes choses. Je ne suis pas une femme vertueuse. Quoique je sois pour vous autres, hommes, l'infini ou la fidèle, l'éternelle, la mystérieuse, mais vous autres, hommes, vous ne vous prêtez toujours votre propre vertu. Hélas, vertueux que vous êtes. C'est ainsi qu'elle riait, la décevante. Mais je me défie toujours d'elle et de son rire, quand elle dit du mal d'elle-même. Et comme je parlais un jour en tête-à-tête à ma sagesse sauvage, elle me dit avec colère « Tu veux, tu désires, tu aimes la vie, et voilà pourquoi tu la loues. » Peu s'en fallut que je ne lui fasse une dure réponse et ne dise la vérité à la querelleuse. Et l'on ne répond jamais plus durement que quand on dit ses vérités à sa sagesse, car c'est sur ces pieds-là que nous sommes tous les trois. Je n'aime du fond du cœur que la vie, et en vérité, je ne l'aime jamais tant que quand je la déteste. Mais si je suis portée vers la sagesse, et souvent trop portée vers elle, c'est parce qu'elle me rappelle trop la vie. Elle a ses yeux, son rire, et même son hameçon doré. Qui puis-je si elles se ressemblent tellement toutes deux? Et comme un jour la vie me demandait « Qu'est-ce donc la sagesse ?» j'ai répondu avec empressement « Hélas oui, la sagesse. » On la convoite avec ardeur, et l'on ne peut se rassasier d'elle. On cherche à voir sous son voile, on allonge les doigts vers elle à travers les mailles de son réseau. Est-elle belle? Que sais-je? Mais les plus vieilles carpes mordent encore à ses appâts. Elle est variable et entêtée. Je l'ai souvent vue se mordre les lèvres et de son peigne emmêler ses cheveux. Peut-être est-elle mauvaise et perfide, et femme en toutes choses, mais lorsqu'elle parle d'elle-même, c'est alors qu'elle séduit le plus.
Quand j'eus parlé ainsi à la vie, elle eut un méchant sourire et ferma les yeux. « De qui parles-tu donc ?» dit-elle. « Peut-être de moi ? Et quand même tu aurais raison, vient-on vous dire en face de pareilles choses ? Mais maintenant, parle donc de ta propre sagesse. Hélas, tu rouvriras alors les yeux, ô vie bien-aimée, et il me semblait que je retombais dans l'abîme insondable. » Ainsi chantait Zarathustra. Mais lorsque la danse fut finie, les jeunes filles s'étant éloignées, il devint triste. « Le soleil est caché depuis longtemps, dit-il enfin. La prairie est humide, un souffle frais vient de la forêt. Il y a quelque chose d'inconnu autour de moi qui me jette un regard pensif. Comment ? Tu vis encore, Zarathustra ? Pourquoi ? À quoi bon ? De quoi ? Où vas-tu ? Où ? Comment ? N'est-ce pas folie que de vivre encore ? Hélas, mes amis, c'est le soir qui s'interroge en moi. Pardonnez-moi ma tristesse. Le soir est venu. Pardonnez-moi que le soir soit venu. Ainsi parlait Zarathustra.